au galuega e lelei. Matou te ofo ai. E o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe aua lou malofi lemu, ua faalina mai. Le tupu o le au paia, le tupu e ola ai. E tonu ma ua mausali, o au mea na e fai. E o o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe aua lou malofi lemu, ua faatuina mai. O ai se na te le matau i lou matautia. O lou suafa Ieova, o ai se le matau. O atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe aua lou malofi lemu, ua faatuina mai. E o o mai uma atunuu, atunuu, e ifo ia te oe, oe aua lou malofi lemu, ua faatuina mai. Hallelujah! Glory, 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 hallelujah, hallelujah. He mamalu oe, silisili ese oe. E matautia oe. Hallelujah. Glory. E agi o le matagi o atu mauga ua lologo o vao ma laau ua tulolo. O le moana, le moana, le toafa o le toafa, le eleele ua alalaga e paia, e paia sili ese e mamalu oe, e mamalu lava oe, e mamalu oe, e mamalu lava oe. O le tolu tasi, o le tolu tasi paia, a le fale o Meka, o Ieova e matautia, sili sili oe, e sili sili oe, sili sili oe, e sili sili oe, o Ieova oe, o Ieova lava oe, o le afi maamaai, e leai se tusa ma oe. He o mea uma, o mea uma, fai manava e fai manava, ia alalaga i lou suafa. Le pule sili e aoao i tagata ia viia oe, viia oe, e le lalolagi gagana uma manu taitasi e paia, e paia. E mamalu oe, e mamalu lava oe, e mamalu oe, e mamalu lava oe. O le tolu tasi, o le tolu tasi paia, le ale fale o Meka, o Ieova e matautia. Sili sili oe, sili sili oe, e sili sili oe, o Ieova oe, o Ieova lava oe, o le afi maamaai, e leai se tusa ma oe. Haleluia, haleluia, haleluia. O lou agaga faamanuia Ieova, haleluia, haleluia, haleluia. He mamalu oe, silisili ese oe. Glorify your name, hallelujah. God of gods, Lord of lords, God of universe, hallelujah, hallelujah, hallelujah. God of Abraham, Isaac, and Jacob. Hallelujah. Worthy, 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 mighty, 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 mighty Lord. Holy, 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 holy. Glorify your name. Glorify your name, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Le Atua o nuu, le Atua o lanu, le Atua o ekalesia, le Atua o malo atunuu. Le Atua o gagana, le Atua o aiga, le Atua o Samoa. Le Atua o Niu Sila ou te pese ai lenei afiafi. Le Atua oe mai le vavau e oo i le favavau o le Alefa ma le Omeka o le muamua ma le mulimuli. Ia tumau atu ia te oe le viiga ma le faanetaga. Aleluia. Haleluia i le tupu. Oh, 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 oh. Haleluia i le tupu. Ou te pese mo ia. Ou te siva mo ia. I vi'i ma faamanu. Haleluia i le tupu. Oh, oh. Haleluia i le tupu. Ou te pese mo ia. Ou te siva mo ia. I vi'i ma faamanu. Faafetai Tama i lenei vaega o le afiafi. Laei oe i le viiga e te pale i le viiga e ou le viiga e ou le malo e ou le mana. 24 toeaiina, ifo tō latou pale, ifo ifo ia te oe. Mea ola e fā o latou taufai tausagi, alalaga i le ao ma le pō, le pō ma le ao ma le alaga. E tatau, e tatau, e tatau ia te oe le viiga. Faapaleina oe i le viiga ma le faanetaga nei e oo i le faavavau, faavavau, faavavau lava. Matou talo lenei afiafi, taulaga afiafi a lou aiga, Samoa atoa ua fai ona matou mafuta i lenei afiafi. Agalelei mai la ua fio. Manava mai oe le Alii e i au faamanuiaga. Haleluia, tatou mafuta ma oe lou Agaga Paia. Faaaoga i matou e fai ma mea faigaluega molimoli lou finagalo i se mamao Tama e te finagalo i ai. Foi mai foi atu le viiga ia te oe le faatauvaa ia te i matou. Ona o Iesu, haleluia, haleluia, amene ma amene ma amene. Ia, faatalofa atu lenei afiafi i lou afio mai ma lou maliu mai, ia i lou mafuta mai foi i luga o galugalu o le ea, upega tafailagi, ia ua faafetai i le Atua ua faaaogaina, mafai ona oo i ai se malosi, haleluia, e mafai ona tatou tautua faatasi ai, ia ma tatou molimoli laau ai i Fogaa ma tatou ave le viiga o le Atua. O lou auai i lenei afiafi, haleluia, ma lenei vaega o le taulaga afiafi, o so tatou sao faatasi lea. E ala i lau faaamene, e ala i lau viiga e te vivii lava i lou loto ma lou fiafia. Haleluia! Ua ua tau ona tatou patipatia ina ua agai aʻe le fetū. Haleluia! O le O le afiafi agai i lona nofoaga, ae faafetai i le Atua i ana faamanuiaga mo le aso atoa i tiute ma faiva ma galuega faafeagai ma ona tagata. Ia viia le Alii, ua e tau mai, ia ou te iloa se afiafi nei ta patipatia. Haleluia, ta faataumafa le Atua i lona viiga. Praise God. Galuega lea sa faia e le tagata o Neemia, o le tautuaina. Ia o se galuega foi lea e ao ona e faia ma ou faia ma tatou galulue ai, tatou faataumafa le Atua i le viiga. Tapa ipoipo, tau te ava o ava. Haleluia. Ia, pei o upu a le atunuu ua moto le agatonu, amata i le Atua, e faaiu i le Atua. Halelua, amamua le Atua. Ia, lea ua moto i ai, haleluia, ma tatou vaavaai atu foi ina ua iu le aso ina ua po. Ia, haleluia, o le a se tatou mea a fai? Tatou faapea ane ua moto le agatonu, ua mativa le fau ma le tanoa. Haleluia, i mafaufauga o le tagata. Haleluia, ae taute le Atua mai lava i le amataga e oo mai i le afiafi nei. Viia le Alii i taimi uma o le soifua ma lo tatou ola. Ia faataumafa le Atua i lona viiga, ia tatou vaavaai atu i ana faamanuiaga a o malu mai i le afiafi. Tatou tuuina atu ia te ia le loto faafetai ona o lenei aso atoa, luga o auala i totonu o lenei atunuu, ia e le faigofie. Haleluia, e fai lava sina saoasaoa. Praise God. Ia e tatou te faafetai ua taunuu manuia i outou fale, po ua e taunuu manuia foi i lau galuega. Ia ua i ai foi se mafutaga ma le aiga, viia, viia, viia lava le Atua. Tatou taulaga afiafi, haleluia, i lenei afiafi. Ia, auina atu, haleluia, i le auaunaga a le Global Kingdom TV, ia o faasoo atu foi o tatou aiga i Samoa, i so o se tafa o le lalolagi e ala i luga o le YouTube. Haleluia, praise God. Agalelei atu le Atua ma pai atu le Atua i lenei afiafi. Ia, haleluia, ua uma ona usu tatou pese, ua tatou ave le viiga o le Atua. Ia, tatou matamata po o le a se feau a le Atua ia te i tatou i lenei afiafi. Ia, mai le tusi a Kalatia i lona mataupu muamua, a o lona fuaiupu e 10, faagata mai le fuaiupu e 12. Haleluia, e faapea. Ou te faaaviavi nei ea i tagata po o le Atua? Ou te saili ea ina ia ou faafiafia i tagata? Auā afai ana ou faafiafia pea i tagata, po ua le fai aʻu ma auauna a Keriso. Le auso e, ou te faailoa atu ia te outou, e le se tala lelei faaletagata sa talaina atu e au. Haleluia! Ua na o le faaliga a Iesu Keriso na ou maua ai. Viia le Alii. Haleluia! Toe faafofoga lau toe faitau atua. Ou te faaaviavi nei ea i tagata po o le Atua? Ou te saili ea ina ia ou faafiafia i tagata? Auā afai ana ou faafiafia pea i tagata, po ua le fai aʻu ma auauna a Keriso. Le auso e, ou te faailoa atu ia te outou, e le se tala lelei faaletagata sa talaina atu e au, auā e le i maua lea e au mai tagata, e le i aoaoina ai foi au. Ua na o le faaliga a Iesu Keriso na maua e au. Viia le Alii. E le faaletagata lou valaauina. Loa le manaoga lea o le feau a le Atua i lenei afiafi, e le faaletagata lou valaauina. Amene. Praise God. Hallelujah. O le i ai o Paulo i te nuu o Kalatia, o lana malaga muamua Haleluia, na ia malaga mai ai ma fofola le talalelei e uiga iā Iesu Keriso. Ae vaai le Ekalesia lea o se Ekalesia matuā manuanu'a ina ua toe fo'i mai Paulo. Ma o se Ekalesia ua vave ona o ese mai le talalelei. Praise God. Pei lava le tagata foi ae na o le fia maua o se mea a. Na ona maua o se mea e toe valaau atu ua leai. Valaau atu ua say goodbye. Foliga mai, haleluia, ua fememea'i ona o le o i latou ua omai. Aumai i talaiga e pei o le tala a Iesu Keriso, e tele perofeta pepelo ma perofeta sesē e o atu i lo'u igoa. Latou te taitaiina outou faai'a matau i lo latou poto ma lo latou atamai. Samoa, Aleluia, e faapena le sosolo mai. Haleluia, o le uiga o le upu a Paulo na talanoa ai iā Timoteo, o na aso e gata ai, e sosola ese ai tagata i le faatuatua. O na aso e gata ai, e oo mai ai faigata. Tatou i ai lenei vaitau, viia le Alii. Praise God, faalogologo i le upu a le Atua. A o i ai Paulo i le nuu lea, ua toe taliu mai le galuega a Paulo, le galuega tala'i a Paulo. E sau Paulo, matuā masofasofa lava loto o tagata. Haleluia! Ua matuā feteena'i mafaufauga o tagata. Aisea? Ua upu seseina ma ua upu eseina. Ua taumafai le poto o le lalolagi latou te faaliliu le talalelei a le Atua ae fai i lo latou malosi, fai i lo latou poto faaletagata. Manaia tatou tilotilo lelei a Leaga ua masau a, ua masau a le vaitaimi ua tatou i ai. Fai mai Tanielu, e fetaufetuliai tagata e toatele, e tupu tele le malamalama. Haleluia! E le gata ina i ai faamanuiaga a le Agaga Paia liligi mai. Haleluia! E te faailoa ia te oe na muamua mai le tino. Na muamua fanau Isamaeli, ae mulimuli fanau Isaako. A o le tala a le Tusi Paia e valaauina lau fanau iā Isaako, o le tama foi a le fafine pologa, o lona uiga o le tino lea, Isaako o Iesu Keriso lea. Isamaeli o le lalolagi lea. Isaako o le tama a le feagaiga lea. Viia le Atua. O le tama foi a le fafine pologa, ou te faia o ia ma tupuga o se nuu tele. Auā o lau fanau ia, o lau fanau Aperamo. Na muamua le tamaitiiti lea, o lona tupuga e matuā tele, lea e talanoa mai ai le aposetolo. Haleluia! Tiga le taumafai atu tatou, haleluia, agai atu e taumafai lava le tino e palasi mai, ae a? E le feia, leaga o Iesu Keriso o le tama o le feagaiga. O ia o le faataunuuina o Isaako le tama o le feagaiga. Ia ta taufetuli mai ta mai iā Paulo, a taunuu atu Paulo ua leaga faiga a le Ekalesia sole. Taulia i ai le mataupu e tolu la e faapea ai Paulo e ua kuā. Faapea atu ai Paulo, Kalatia vale ae. Na tou amata faaleagaga a lea ua faapea mai outou, viia le Alii. I le taumafai o Paulo e faaliliu, haleluia, ma le vaavaai atu, ua taumataga ai foi ma le au aposetolo ia. Ua amata ona le savavali le au aposetolo na fili na mua'i filifilia, haleluia, e tusa ma le valaau a le Atua, a ua amata ona vaai atu, ua taumatagataga ai ma le au aposetolo. Leitiofa mai Iesu ia i lona ausoo. A tou fia o atu ai ma outou i le mea ua o atu ai i latou e toatele, ua o atu ai. Ia, o le a le mea e, o le a le mea e tuai ai ona tou savalivali atu ai ma outou? Ae fai mai Peteru, matou te o i fea o ia te oe upu o le ola. Haleluia! Viia le Alii. Praise God. Ua i ai le au Ua i ai Paulo i totonu o Kalatia. Vaai le manuanua. Vaai le afaina o le ekalesia. Praise God. Ia lea ua talanoa loa Paulo. Faalogologo mai. Ou te faaaviavi e ia te outou. Pe ou te faafiafia le Atua. O ai ea ou te faafiafiaina? Ou te faafiafiaina outou pe ou te faafiafiaina le Atua? Ana ou faafiafiaina outou. Ae, o le a la le mea ua ala ai na taua au o le auauna, o le auauna a Iesu Keriso. Ae manino a le upu a le Atua a. Afai ou te faafiafiaina outou, o le mea lea sa ou faia. Mea ou fai atu ia te ou, sa ou faia le mea lea. Faafiafia i tagata. Sa ou faafiafiaina le au Satukai a le au Farisaio o le ituaiga lea ou te i ai. Sa ou faafiafiaina le au Satukaio o, o i latou o e tutū mai i le galuega ma le fono a le au Saniterini. Sa ou faafiafiaina le au ositaulaga ma i latou uma o faitaulaga i le galuega sa ou matuā faia ma lo'u maelega i mea e faatonu mai ai a'u. Ae vaai outou, leai, ke le o toe faia mea na fai mai tagata na. E se le manaia aua e te faia se mea e te iloa o se mea matuā faaletonu a o le mea mai tagata. A lea avatu e le Agaga Paia ia te oe se mea lelei. Ana ou ana tofia aʻu e tagata, pe ou te faafiafiaina tagata, ae o le a le mea ua tau ai fua aʻu o le auauna a le Atua? Afai o e nofo mai ma e faafofoga mai, haleluia, o e lauga ma e lauga ma e faamalosi ma e faamalosi, ae te taumafai e faafiafia le tagata ae le faafiafiaina le na valaauina oe. Ia pei o tatou polokalame a, afai o alana e sau i le polokalame a le Water Flows, ona o lou faafiafiaina o White. O lou faafiafiaina o Tupai. E le o oe se auauna a le Atua, o oe o le auauna a Tupai. Afai ou te faafiafiaina lumanai le matou taitai, e le o au se auauna a le Atua, o au o le auauna a lumanai. Afai e te faafiafia le faifeau lena e te auauna i ai, e le o oe se auauna a le Atua, o le auauna a le faifeau. Kau maua mai. Haleluia. Praise God. Fai mai Paulo, ana mai tagata lo'u valaauina, ou te faafiafiaina le tagata. Ou te faafiafia i latou o e na valaauina a'u. Ae leaga o le faaaliga a le Atua e ala iā Iesu Keriso. Faalogo mai foi le fuaiupu lea. Aleluia. Praise God. Fuaiupu 12. Aua e le i maua lea, amata mai le fuaiupu 11, le uso e, le au uso e. Ou te faailoa atu ia te outou, e le se tala lelei faaletagata sa talaina atu e au. Pei lava o le talaiga lea sa fai lea na alu ai i, i le ala i Sao, i le ala i Tamaseko. Haleluia. Praise God. Ia lea sa fetaui ai ma Iesu. Faapena sa alu e faafiafia. Haleluia. Le au faitaulaga sili, le au osi taulaga sili, Farisaio. o le ituaiga i ai ia, ina ia, ina ia alu i luga le tala i le au Farasaio, ina ia alu i luga le tala e uiga ia te i latou. Haleluia! O e talaia le Sapati ma i latou o e talaia le Tulafono. Ae faalogo foi le upu a Paulo i ia Filipi. Otaota mea na ina ua ou maua Keriso. Those are rubbish when I received salvation from Jesus Christ. Otaota mea na ina ua ou maua Keriso. Ua e faalogo la i ai. Taofi mai pea 12. Aua e le maua lea e a'u mai tagata, e le i aoaoina ai foi au, ua na o le faaaliga a Iesu Keriso na ou maua ai. O le talaiga a tagata. Haleluia, ma aoaoga a tagata. Haleluia, lea fai mai Paulo, ou te le i maua mai tagata ngā le mea lea. Haleluia. Na ou maua i le faaaliga, I received because of the vision. Hallelujah. That Jesus Christ showed me. Na faaali mai e Iesu Keriso ia te au e ala i lona agaga paia ma le ma faafesagai ma Iesu Keriso i le ala. Matuai ou tilotilo a i ai i le tagata. Matuai ou tilotilo i mea na faia e Keriso ia te au. Le pupula mai o le malamalama o le Atua ma lona finagalo, now arise and shine. Paulo, tulai ia i ou vae. Ou te faia oe ma maa ma ipu o lau talalelei. E te momolia lou talalelei i nuu ese. Pau lava lea o le loko. Pau lava lea o le loto na silafia e le Atua i tagata Iutaia. O le tamaitiiti lea. E le gata ina alualu i luma lona taumafai i le lotu a Iutaia. O le lotu a Iutaia o le lotu i le Atua. A o la e o latou e tusa ma le feagaiga tuai. A o le talalelei lea e ave e Paulo, o le talalelei a Iesu Keriso e uiga i le faaaliga, a vision. Na tuu ia te ia, e le i faigofie. Momoli oe le tusi e 26 a Galuega, a o lona fuaiupu e 19. Le tupu e Akeripa, ou te lē augatā, ou te lē augatā. Never give up i le talalelei. Haleluia, e uiga iā Iesu Keriso. Leaga na vaai ai ona mata. Faalogo i le leo o talanoa ia te ia. Na tuu lima o le ositaulaga i ona mata ma lona ulu. Na toe pupula ma lelei ai lana tilotilo ma lana vaai. Mai ai loa faamanuiaga a le Atua, le taulaga afiafi mo lou aiga. Fai mai Paulo e le se tagata na valaauina au. Haleluia. Me na e manaia lou saili i le Atua ma e vaavaai i le Atua. E le gata, haleluia, ina faatonu mai oe e le Atua, e ke savali pea e le faigofie e tiga le ala. E matautia le ala, ae a? La ua i ai le aao o le Atua e tau aao ai oe, e taitai ai oe, e malosi ai oe, e fiafia ai oe, e sagatonu ai oe, haleluia, e filemu ai oe, e ui ina o i ai tiga. Fai mai Paulo iā Korinito, o matou puapuagā ma masagia ma le vave mavae. Se i vaai le sasa e tagata ae ka'u e Paulo, puapuagā ma masagia ma le vave mavae. Taumafai o tagata e fasioti Paulo, ae fa mai lana tala iā Korinito, a o matou puapuagā ma masagia ma le vave mavae. Faatali mo i matou le mamafa o faamanuiaga o le manuia mai le Atua. Viia le Alii Samoa. Viia le Alii lou aiga. E mamalu ma silisili ese le Atua i lau faalogo ma la tatou faalogo, e le mai se tagata le valaauina o le aposetolo. O le manaoga foi na e faaauau ia te oe. E le o le aoga Tusi Paia o lou valaauina lea, no! E le o se aoga, e aoga e maua sou degree, e maua sou master, e maua sou diploma, whatever kind of degrees you are looking for. A le faaleaoga mai. Haleluia, ua tele ai misa. Ae leaga o le tala a le Tusi Paia e te ave fua le upu a le Atua e leai se tau. Ae ona ua tatou tilotilo nei, aleluia, i le faalauteleina o lou loto, e leai se isi faalauteleina e te moomia, haleluia, o lea o ia te oe le tusi o le faalauteleina. Afai foi e te alu e sue le faailoga na anapogi ma tatalo ai tagata la, e te le maua lava le anapogi ma le tatalo. Pau lava le mea leaga la na e maua mai le tagata. Faatonu mai oe, e manaia foi ia. Tele o isi ekalesia o le mea e fai mai ai le, le ulu o le ekalesia e alu ai le tala. Vaai faailoa ia te oe fai le maliu o lou tinā. Haleluia. E mamao a le mea la e tuu mai ai, ae leaga o le tusi faitau a le ekalesia lea, ona ou avea lea i ai ua matou matou te nonofo i Vaitele. Ae teu lo matou tinā i lo matou nuu. Haleluia. Ia, fai atu le matou aiga, aleluia, valaau uma ia o matou uso ma tuafafine, faalogologo mai. O lea ma tatou te Aso Sa ma le tatou tinā i nei i Vaitele, la malaga le tatou tinā i teu i le vaiaso fou i lo tatou aiga. Ou te loa mai le agaga o le Atua, o le avanoa lea e tuuina atu i auauna a le Atua, ne i faapea ane nisi, a mea ua tatou, tatou le amanaia tatou faifeau o nofo mai le nuu, ia ae sauni nai faifeau o i le nuu, ia latou te galulue, ia ae lautaitaia le sauniga ae tuuina atu e a latou polokalame uma e tusa o se upu faamalosi ma talotaloga ma mea uma faapea. O lea ou te iloaina lava le mamao ese o le upu la e talanoa mai le faifeau. Aleluia, ma le oti. Haleluia. Se mamao a. Tele faifeau faalogo ai. E mamao ese a le oti a la e tala mai a le tusi o le tusi taitaiala mo le tusi faitau aso e tusa ma le O le oti ae fai mai e maua le loto faamagalo. Aleluia. O le saofai ae fai mai ia maua le loto faamagalo. Ae, sale, e mamao a le saofai ma le loto. E tatau na ave se ata. Haleluia. E tatau na iloa ai le tulaga o mea taumatai ma tulaga o le faauuina. Haleluia. E mamao, o le a tau tau kaka i le tusi faa faitau aso e tau maua mai. Ou te le faapea ou te fai atu ia te oe, ae leaga lea e aumai e le agaga ou te faailoa ia te oe. O le mea na e tau o le mai tagata le valaauina, o le mea a fai mai ai tagata la tusitusia mai mea la, e le o se mea o aumai e le Agaga Paia. We need the Holy Spirit now. E moomia le Agaga Paia sa e tapenapena foi, ae a oo i le taimi e te lauga ai, what the Holy Spirit say, stop! Foi le ekalesia na ou alu ou lauga ai i le Aso Sa. Matuai valavala i sini le mea na ou tapena atu ai. Ae ou fesili atu i le faifeau, Praise God, o le a le igoa o le lotu? A ou faalogo atu o tau mai e le faifeau le igoa o le lotu. Aumai le agaga, o le mea tonu lava na e te lauga ai. Lauga, fai foi se faamalosi ina ia faapea foi ona tupu ma fiafia ai le Ekalesia, ia e tupu ai o latou loto i le ata e pei o au o le lotu a matou i Samoa e taua o le New Life. O le ola fou. E tatau lava la ona lauga le ola fou. Fea e maua mai ai le ola fou? Fea e oso mai ai le ola fou? Without word of God, there is no new life. A na faaopoopo ai e maua ma le Taitai le amataga word of new life. A leai se upu a le Atua, ke alu a makaukau o le ola fou. We need God's word to build up the church. We need God's word to extend. We need God's word to encourage, to share the good news in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Praise God. Lelei le Atua. Ia. Feau momoli e Paulo, lou aiga. Hallelujah. Manaia lou faalogo i le Agaga Paia. We are in a time of Holy Spirit that encourage us. Hallelujah. Sharing us about the good news. E loa ni tagata tatou te o e tausaili. Hallelujah. A lea ua ia te i tatou, a lea ua ia te i tatou le upu a le Atua. A lea ua ia te i tatou le oa o le Atua. O le magaoga faatino. Put in actions. Actions is more louder. E sili atu le tele o au galuega e fai, lau faatinoga, nai lo le upu lea. Ua e vaai la i le faaleaogaina e, e Iesu o le mea lea. O ia o le upu, ae fai mai Iesu, e silisili atu au faatinoga. Aua o le tele e mafai ona e lauga, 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 lauga le upu a le Atua, ae tuu ane i mea la e faatino, none of the above. Leai ma se mea. E loa le upu a le malosi. Talanoa loa i le malosi, actions. Faatinoina o le mea la e fai mai ai le Atua. Haleluia. Lelei le lauga a Paulo a, ae silisili atu la tatou vaai i ai lana faatinoga ma mea uma na ia faia. Actions is more louder. Leaga o le upu lea a le Atua na fau ai Fiu, na fau ai oe, na fau ai le uso, na fau ai le tuafafine. Haleluia, a tatou ola e faatino le upu lea, e tiga ma faigata. Ae tatou te savavali i le alofa tunoa lenei o le Atua, mo oe, mo a'u ma so o se tasi e faatuatua i le Atua. Viia le Alii. A la e o ai a ia lotu tele o lotu a o le mea e fai atu e fai i, fai o. E ese a le faatuatua la e tuu e le Atua ia te oe mo le Ekalesia ma lau vaai i le Ekalesia everyday life. Ke kilokilo i ai le supasupa, i le matagofie, i le omoomo, le salafa, haleluia, ma le logo lelei. E tau mai lava e le Atua le upu e saga faamalosia ai pea, e build up ai le Ekalesia. Ma lea taimi leitioa a Tavita ua ou teu i lou loto lau afioga ne i ou agasala ia te oe. Ia e tu ae loa lea ia e tusa ma le tusi faitau aso, o le tusi faitau ua fai mai ai si aualii. A ua tele se mea ua manao le Atua ia te oe lolou ma agai ai e pusi ai le galuega a le Atua, toso lou faleie ia tele, aea, o lea e toso e kukusa a faleie. O le faleie a le fai o, le faleie foi le fai i. Hallelujah, hallelujah. But God wants us to extend our tent and the tabernacle. Hallelujah. Viia le Atua. Aisea, tatou faafiafiaina le faapotopotoga a, tatou faataitaia, tatou faakamagae faafiafia le taitai. Ae a, ae le faafiafiaina le na valaauina a'u nai le ola, le na ia lagaina lou tuugamau, le na ia aumaia ia te a'u le manuia. E le mai tagata lou valaauina. Ae vaai le tala lea a Paulo, haleluia. Sou faitau atua le tusi lea. Ou te le i alu ae foi i Ierusalema i e na muaʻi aposetolo ia te au. Na maua loa e Paulo le faaaliga, nofo i Antioka i Tamaseko, i Antioka. E le i alu ia Peteru pe alu e ka'u ia i ai. A faatoa faafofoga mai ia. Haleluia. A o le Atua, o le na filifili au talu ina fanau mai o au e faalofoga mai. E le faatoa filifilia oe e le Atua ina ua e tu le pule laa. Ua leva na filifili i tatou e le Atua. Ae a, tatou te, ua na ona tatou arise, ae le shine. We need to arise and shine. E le gata ina faatulai tatou e le Atua, shine! Tutu le moli, faasusulu a tuu i le aua le tuua i lalo o le tuuga lamepa. You just light the lamp and put under the table. O le manaoga ia susulu le lamepa, viia le Atua. Toe faafofoga mai a le la faauma atu. Haleluia, fuaiupu le 15. A o le Atua o le na filifili au talu ina fanau mai o au. Ua faafofoga le taimi na filifili ai oe le Atua. Afai na filifili faapea Paulo, e faapena fiu. E faapena i tatou. Haleluia! Glory, glory, glory. Ma valaauina au i lona alofa tunoa. Na, faa, na finagalo foi o ia ia faaali mai lona alo i totonu ia te au. Jesus Christ is in you. Through Holy Spirit. O le agaga na o le Atua e ala iā Iesu Keriso na ia faapea mai e Iesu, ou te auina atu le agaga paia mai le la i lo'u igoa, aumai e lo'u Tamā. 14 tusi a Ioane fuaiupu e 26. Te auina atu ia te outou le agaga paia na aumai lo'u Tamā i lo'u igoa. My name, Jesus Christ. Hallelujah. Na finagalo foi o ia e faaali mai lona alo i totonu ia te au. That is why you become a man of God. Ua fai ai tatou ma atalii, ma afafine o le Atua. Why? Holy Spirit is inside you. He preach out the gospel about Jesus Christ. Just make ourselves as an instrument. Na ona faaaoga i tatou o se mea faigaluega. Pato Iesu Keriso e ala i lona agaga paia, lea na te faalauteleina le feau o lana talalelei. Haleluia. Ina ia ou folafolaina atu i nuu ese le talalelei ia te ia, ona ou le filifili lea ma tagata. Fai mai Paulo ou te le i alu ia Peteru, le faapea mai 15, ou te le i muaʻi alu i le au aposetolo. O ai le au aposetolo? Pau lava ia o aposetolo amata Peteru ma le au soo na, 12. Ou te le i, fai mai Paulo na ou faalogo loa i, na ou maua loa le mea lea, matou te le i filifili ma tagata. E oo foi iā Peteru, na ave i ai le talalelei a Iesu. Haleluia! Praise God, o le papa. Haleluia, o te atiae lau ekalesia i luga o lenei papa. Haleluia. La e talanoa iā Peteru. Mai Iesu iā Peteru, ou te tuu ia te oe ki o le Malo o le lagi. Na iloa e Paulo, haleluia, o Peteru o se tagata matuā matautia. Ae e le i alu i ai Paulo i le uluai taimi. Ae faalogo foi le fuaiupu o le 17. Ou te le i alu ae i Ierusalema i e na muaʻi aposetolo, haleluia, o Peteru, o Ioane, o Iakopo, ia ma i latou uma. Na muaʻi aposetolo ia te au. Ae peitai, na ou alu i Arapi, ona ou toe foi lea i Tamaseko. La mea na alu ai Arapi. La mea ua alu ai Paulo i Arapi. Fai mai na muamua alu i Arapi, toe foi mai ai i Tamaseko. Tapena loa e feiloai ma le au aposetolo sinia. Haleluia. Le a mea na alu ai Arapi? Na suesue, o le tagata suesue, o le tagata maelega. Haleluia. O Arapi na vaai ai Mose, o lea e tulimatai i le tala faasolopito o le nuu o Isaraelu. O Arapi na vaai ai, haleluia, ia pa, a vaai ai Mose i le laau o mumu ma le tagata valaau mai o le agelu, Mose, tatala ou seevae. Ua toe foi atu Mose ma le fanauga a Isaraelu. E leai se mauga na alu i ai, o le mauga lava e tasi, o le mauga o Sinai. A talanoa i Arapi, e talanoa i le mauga o Sinai. O le mauga lea na vaai ai le tagata, o toe alu i ai Mose, 40 aso na aumai ai Tulafono, na ola ai Mose i le paia o le Atua. Haleluia! Na ufiufi ona mata ma lona tino. Haleluia! I le vaai a le nuu, oka oka se paia. Aemaise na i ai loa i Elia Na ala na, na sola ese moomia sona malosi o le mauga foi o Sinai, na sola i ai Elia, lea na feiloai ai ma le Atua. Fai atu le Atua sau i fafo, tilotilo i mea ia, ma le upu a le Atua e taunuu atu, o la e moe foau mea na e fai i ina. Lea na alu i ai Paulo, o le tagata saili manuia, o le tagata e faamaonia lana upu, e le mai tagata lou valaauina. But I look forward for my Father in heaven. Hallelujah. What a desire in my heart. I look forward, I focus to Jesus Christ, my Lord and my Savior. O le faaaliga na aumai lou aiga, ia ou te iloa ua e i ai se fiafia ia te oe, po i ai foi se pai a le Atua ia te oe i lenei afiafi. Aua ne i e vaai le tagata. E vaai ia lelei lau, lau tilotilo. Ia lelei lau vaavaai. Haleluia. Ne i te i ua e faafiapoto i le faifeau. Ne i te i ua e manao e fai lou loto, ae vaavaai e pei o Paulo. Haleluia. E le mai tagata lona valaauina, ae mai ia Keriso Iesu. Haleluia. Na ia faalogo ma vaai le faaaliga. Ne i te i foi ua e oso faapea, oh, e, faalogo le lauga a Fiuga lauga mai ai. Haleluia! Faamolemole o le Agaga Paia na e share atu ia te outou. Afai te faapea mai o le lauga a Fiu, e pili o ua oe. Fai atu le matou ekalesia, aua tou te o ma talai le igoa o le tatou lotu. O au ou te loto i le, o lotu i le New Life, ou te lotu i le ola fou. La e te talaia le pu la i ngā uka atu o tatou. E i ai le pu e i ngā uta atu o matou i Vaitele. Na eli ai le, a le asuemu pe eli ai le palapala, e teu ai auala eseese i Vaitele. E maua lalo ala le pu. A tou o ma talai, tou te lolotu iā Fiu, tusa lelei iā Fiu ma le pu la i o. Ae a outou talaia Iesu Keriso, ua tou talaia le olataga e ola ai se agaga. Tama, faamanuia Samoa i luga o upega tafailagi. Manava atu oe i au faamanuiaga, ia iu mea uma i lou viiga, ona o Iesu. Amene ma amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. Faamanuia le Atua ia te oe lau faafofogaaga i lenei afiafi ona o Iesu. Amene ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen. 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 Praise God, praise God. Ia tātā atu le pese lea. Hallelujah. Pray, ua uma le tatou lauga. Ia e fia faalogologo foi le pese. The weapons of the warfare are not carnal, but they are mighty, mighty through God. When you fight using the sword of the Spirit, every stronghold must come down. A upenga o le taua e le faale tino ae matautia i le mana o le Atua pe a e tau i le pelu o le agaga o lo maualuluga e le petia. We are not being defeated. We are not being defeated. We are not being defeated anymore. Jesus Christ, God's only Son, fight a battle and he won. We are not being defeated anymore. We are not being defeated. We are not being defeated. We are not being defeated anymore. Jesus Christ, God's only Son, fight a battle and he won. We are not being defeated anymore. Mātou te le toe whaiaina ai, mātou te le toe whaiaina ai, mātou te le toe whaiaina ai. Iesu Keriso le alo le Atua, tau le taua o le manumalo, mātou te le toe whaiaina ai. Mātou te le toe whaiaina ai, mātou te le toe whaiaina, mātou te le toe whaiaina ai. Iesu Keriso le alo le Atua, tau le taua o le manumalo, mātou te le toe whaiaina. Manuia lau afiafi, hallelujah, hallelujah. Praise God.